Matau Yaichetna hairakpa wadu tabada Chungsanganban hairam. Nangbu loisinu loirabo. Oidi loiri, hoitan ngairini. Lakpa gairo yari, isu loisinu loirabani. Tongana ngairam dragadi, aidi adom, nangundoma chachakini ko. Chungsanganba so tawa wasada. Itomta lakpa ngamni kaino iso. Aduda tongan chakadaw sarukpudi punna chasaibu wani kaino. Yaichettu noi, wadi nganglakte. Chungsanganba so makatai. Naya duki katana lay do sarukpudi ichandu puraga satlakpa yadro. Oine, birthday ni na chatlaga charamdai da chatpudi itali. Cake kakpagado yawbuna patro. Adubudi mayam suradi kamta kawaida. Yaichettu laknare. Chumini, nang yawdani Helena na kamaina cake kaktuino, natra. Wahido tabada Chungsanganba wa makha kamta taramda koldu kakthatli. Yaichet maso marupna kol kakthatpaduda noi. Ngaihaki matong Yaichet na Chungsanganba bo lakhatlaga machanupiga punna Helena ki mayom khonghampa tamna gari do thaurakli. Gari manungda wari sukana tauri. Chungsanganba maningda tonglipi pinki da onsilaga haire. Ichandi kamaina invitation card sa phangino. Hanani tawraktraga handakak tawrai sibo kamain toino sibo. Pinki su dongadom khomdore. Che Helena gi mokpanupado aiga tinaba adoini. Yaichet na muk phaijilai. Helena gi mokpanupado hayengwai isen oibra su kanana khangbano. As tamo nangko. Chungsanganba su noklaga Yaichet ki mateng pangsili. Adu oiradi isen masak phajaba phagni-dana. Pinki sumachin gado paithoklaga haire. Yare, nupi thiba khangdabani punsilaga wachoi sungang leine. Yaichet gari do thauna haire. Ichanna suk saurisibo asengbagi isen oidorise Helena gi mokpanupado oidu jalo. Chungsanganba su nokningba khangjilaga haire. Asengba hairadi mise loina sawi hainabani ko. Handakti Pinki do nokthore, nokna. Dangan, nangde khoi tamogi pau ma khangjarabo. Kei pau no ne. Yaichet na oina tapoklaga khumlei. Thok tawrini ko. Kaidabai thokno hangchit natro akhoi mau haina mauyenguni haido. Wahaidu tabade Chungsanganba mamit mana lau thoklaga maningda tonglibi Pinki romda sat onthoraklaga ingangakna haire. Kari baujikido yaigi mawengbu chalani hairiro. Yaichet mong hada. O maunati leisabine. Masoy nangamta yaurakino. Nangi gari thokam thokpado adum chumna thau. Yaichet so tawza sarisa haibagom mangakado amuktang hairamlaga gari do tumina thaukre. Chungsanganba so Pinki do onsilaklaga makhatai. Wari do sugaina nabungdamta khangaluni nangbo. Hoi khoi tamo se athubada luhongbirani haye. Nupi so hangchit hainaba chalani. Chungsanganba marupsida muk yenglaga laknare. Ses, yade ko mi majade. Pakhang phamga haido khidawreba. Adu kaigino nangna nanke ingondaga pau sairiktride. Yaichet gari thauna hainingdana khumlai. Gyan men tadribagi haidabani nangonda. Kaino aisa. O Prabhu, nupidogi masak phabu uzadri nanai aidi. Kadaidagino koi mabosina hek pusile namdana. Nupido masak thiramagadi luhungba ngamoi ka haidoiro. Hera adoi nateda aiga wakhal chanaramdradi pakhatpai wani so. Mabunganina sanariba warido taraga Pinki su ahal laman saduna patekta yausilai. Laibu laiminaragadi adum nungsinaraksani. Nungbu nungsinaradi amana amagi apampamda loina khangnarani. Adagi wakhal su adum chanarani. Adoi wabo. Chungsanganba amadi Yaichet to chap manana hairaklam. Imani ko. Ahumdo wawa muknoi. Asumna sumlakpana Helena gi mayumdo su yauraduna ahumdo punna changminare. Mi ayamba su loina laknaramle. Birthday party ado su masanana tarutanana chamna silami. Helena su nauna changlakliba ahumdo ubada nokfet taujay. Ahumdo su changsilaklaga makhoina purakpa khudolpot adubo Helena da piraduna. Chungsanganba na happy birthday. Yaichet na so happy birthday second week. Pinki so nofet tawraga
Happy birthday, Che. Helena so khudolpo sing adu lauraga nokmi haire. Thank you. Che ki birthday se yawning ba koirabani hanakti hawu phangle. Pinky ki wasida Helena so nokpet tauraga. Kwen hawbana nangi maramda yam hayi. Pinky na khumba nang dringai yaijitna tap oklaga khumle. Kei hairiba. Helena na pakhum piba nang dringai da Malcolm su thoklaklaga Pinky bu kaure. Yahu teng wisala medana. Pinky su mabungani da makhut thillaga hanubani singai bada thengini. Chingsangan baga yaijit kadu ingangak ni yengne. Machanupi Pinky gi wahaidu tabada. Adubu wadi amata nganglagte. Helena so Pinky gi mateng pangsinbo aina. Asengba noise thengsu thengmankre. Mai chingsangan ba haisina antala wana haikri naina. Yarida. Tanja duda nakaldagi nupi amana haire. Happy birthday ta nung sibi. Helena so nupi do bada harauje. Pirakliba khudol pot adubu so nakshilaga. Aya, thank you. Adu kaiginu nanu scam thengai siba. Bella su nokmi magala minariba su henda yanglaga haire. Yamang sengai bida thengini. Mi khwai gidi nupi ngai bida thengnai hai. Aduga nangina nupa ngai bida thengaba. Yai jite su hen ubada matomta mapunda soli. Sibu ibu kadaida no mukreda. Su hen sumana purakliba khudol potu pirami. Happy birthday. Helena su nokpet tauraga khudol potu duloksilaga. Thank you. Bella su nokmi. Yamung di nangna kumba film se yang bayam nungai haingo. Yamung yamingbo Suhen chinglem na kumlay. Suhen mingsu sakso fazayi akoy Bellagi hero sidi. Mayam do punna muknoy. Suhen sunakal da layriba chingsangan baga yaijit kada amukon silakto na haire. Helena da nati maruk chingsangan bana kumba film so yam nungai. Aduga marup yaijit na sakpay say so tabi yam nungai. Chingsangan baso nukvet tauraga. Marup na bang thada piri taurise. Yaijit sunoklaga amuk haraw halina se. Helena so Suhen gi mating pangsilay. Miyam na pamnaribang hagdani animagse. Bella sunoklaga nang sunibema. Malcolm machedo on sili aduga khangay haire. Je, kaya kang nabatawrasi? Mi susurabani na kak nabatawrasi. Helena so kaya kag nabahay da na changsinkre. Suhen ga Bella ga so atopa jaga amada chatkre. Aduba yaijiti mamito na Suhen gi may kaitabo asum yangli. Marup ki matawasi chungsangan bana sukhangla na tapna hayraklami. Kaino nang na asigani sila sumiyang ito nupi sa pamiro. Yaijit tumataw gi wahay do tabada mamit painiyang lagto na. Mimang sida chinyam tiningde. Watay do iro. Nupa say ni kaday da namang ukrugum tawi. Tingsing ba di thokdre. Hera, isay mo pumdagumba uborang manida. Natimi. Wadu ay raga na ang bilang kang dating na kiborang gani. Yaijit wa makatarakte. Mamito na paina yang bata makyang lai. Birthday party ado so mayampun na haraw tayam na pangtok hirami. Suhen so Bella bo mayum tam na amuk tinbiraklami. Gari manung adoda wari susari. Yambo. Inamsido nungsinabra. Nungsi. Ihana-hana lagi tangoy na kweda kiba misagto mahakni. Wahay do da Bella nungay tana tuminalay. Suhen so matawdo kangla do na nokmi hayraklami. Ay na mabunong shiraga so mangonda gidi ijana mo kele. Wahay do da Bella do suktharam badagi momon noklaga. Jahidi ay nahalam gani janglay sanado. Ado hanbo ubada ay di namsi dong kaukri. Nangaway ram ganida. Masu jahi 29 changay bani. Oh, ado di ay na 29 kare hendorap. Suhen pagi tawre. Lihidi ba jani ne. Holy mandana ne upapangdre. Aduna nupi layra ba nangwanda layke khalini.
ꯕꯦꯂꯥꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯗ ꯁꯨꯍꯦꯟ ꯁꯥꯎꯗꯦ ꯑꯍꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯏ ꯁꯨꯍꯦꯟ ꯕꯦꯂꯥ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 9 ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯦ ꯑꯇꯩꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯨꯗ ꯀꯥꯗ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯪ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯩ ꯁꯅꯥꯅ ꯇꯞꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯆꯤꯟꯗꯅ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯝꯃꯨꯡꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒꯦ ꯑꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯂꯤꯠꯂꯤꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯪꯂꯩ ꯁꯅꯥꯗ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯆꯪꯂꯩ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯅꯝ ꯑꯃ ꯅꯝꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯃꯌꯥꯗ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯨ ꯊꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯁꯨꯍꯦꯟ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯆꯪꯂꯩ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯔꯐ꯭ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯝ ꯑꯃ ꯅꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯁꯨꯍꯦꯟꯗꯣ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯕꯪ ꯕꯪ ꯂꯥꯎꯅ ꯁꯥꯒꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯝꯇ ꯇꯧꯗꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯑꯣ ꯑꯩꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯔꯐ꯭ꯌꯨꯝ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯒꯦꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦꯅ ꯐ꯭ꯔꯤꯖꯇ ꯀꯥꯞꯄꯒ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯤꯒꯦꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤꯔꯣ ꯁꯨꯍꯦꯟ ꯋꯥꯈꯜ ꯏꯈꯟ ꯈꯟꯊꯗ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯆꯪꯂꯩ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯕꯣ ꯄꯔꯐ꯭ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯅꯤ ꯆꯪꯂꯩ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯗ ꯁꯨꯍꯦꯟ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯈꯨꯝꯕꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯛꯀꯥꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯩ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯂꯩꯒꯦꯅ ꯇꯧꯔꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯅꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯌꯥꯎꯗꯦꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯆꯪꯂꯩ ꯁꯅꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗꯦ ꯃꯥ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯁꯣꯟꯖꯩ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯌꯥꯝꯃꯨꯡꯅ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯨꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝꯃꯨꯡ ꯅꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯨꯅ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯌꯥꯝꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯁꯨꯍꯦꯟ ꯀꯩꯝꯇ ꯇꯧꯗꯕ ꯃꯒꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯏ ꯅꯪꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯕꯣ ꯆꯥꯔꯦ ꯇꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯗꯤ ꯆꯪꯂꯩ ꯁꯅꯥ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯆꯪꯂꯩ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯨꯍꯦꯟꯁꯨ ꯏꯉꯛꯉꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯉꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯏꯉꯛꯉꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯨ ꯉꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯆꯪꯂꯩ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯏꯈꯟ ꯈꯟꯗꯗ ꯊꯋꯥ ꯋꯥꯁꯥꯗꯕꯒꯨꯝ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯁꯤꯗꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯅꯣꯡꯗꯝꯁꯨ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯋꯥꯅ ꯈꯪꯖꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯁꯨꯍꯦꯟ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯥꯏꯗ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯒꯦ ꯌꯥꯝꯕꯣ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯅꯔꯒꯨꯝꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯃꯨꯡꯁꯨ ꯋꯥꯔꯝꯃꯅꯤ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯣ ꯋꯥꯀꯣꯏ ꯁꯨꯔꯒ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯒꯨꯝꯁꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯪꯂꯩ ꯁꯅꯥꯗꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯍꯤꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯍꯦꯟꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯉꯥꯡꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯗꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯉꯥꯡꯕ ꯁꯛꯄ ꯇꯧꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯣꯛꯇꯤ ꯊꯥꯗꯔꯨꯗꯦ ꯆꯪꯂꯩ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯐꯛꯂꯥꯡꯔꯣꯝꯗ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯤꯞꯂꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡꯁꯨ ꯁꯤꯟꯊꯔꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯥ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯐꯥꯎꯕꯅꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠ ꯍꯣꯡꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗꯕꯅꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯁꯨ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃ ꯍꯪꯖꯩ ꯌꯥꯝꯃꯨꯡꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯈꯤꯕꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯊꯝꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯒ ꯅꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯐꯅ ꯊꯦꯡꯂꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯆꯤꯗꯨ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯉꯥꯟꯕꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯐꯠ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩ ꯑꯔꯨꯕ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯗ ꯏꯁ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯣꯜ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯣꯕ ꯄꯨꯡꯁꯨ ꯊꯦꯡꯕꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯂꯩꯔꯒꯦꯅ ꯍꯪꯉꯤꯅꯦ ꯄꯨꯡ 10 ꯇꯥꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ
Kꯩꯅꯣ ꯁꯥꯎꯔꯤꯔꯣ? ꯁꯥꯎꯕꯩ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯗ, ꯑꯩ ꯁꯧꯖꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯁꯦ ꯈꯪꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯏꯅꯤ. ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ? ꯉꯁꯥꯏ ꯕꯔꯊꯗꯦ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ, ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯃ ꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ. ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ? ꯌꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯠ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯇꯞꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯎꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯅꯪꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯤꯗꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯌꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯠ ꯈꯪꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯉꯥꯟꯕ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ. ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯎꯕ ꯃꯈꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩ. ꯌꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯠꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯏ. ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯩ. ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯁꯅꯥ ꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ, ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯋꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅꯤ. ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯉꯥꯟꯕ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯏꯃꯪ ꯃꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯒꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ? ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯉꯥꯎꯔꯤꯁꯦ. ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯝꯕ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤ. ꯌꯥꯏ, ꯑꯩ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯈꯪꯗꯣꯛꯄ ꯄꯥꯝꯃꯤ. ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗೋ ꯑꯩ ꯈꯪꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ. ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯅꯨꯗ, ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯣ ꯁꯨꯍꯦꯟ ꯍꯥꯏꯈꯤꯒꯨꯝ ꯇꯧꯗꯥꯏꯅꯦ? ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯥꯔꯀꯦꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯌꯥꯃꯨꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯀꯧꯅꯔꯤꯗꯣ. ꯌꯣꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ. ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯝꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔꯗꯣ ꯊꯥꯔꯛꯑꯣ. ꯌꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯠꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯉꯥꯟꯕꯅ ꯌꯣꯍꯦꯟꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯩꯝꯇ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯄꯤꯒꯦ ꯈꯟꯗꯦ. ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯊꯥꯕꯨꯗꯤ ꯊꯥꯔꯛꯀꯦ. ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯟꯕ, ꯅꯪ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯊꯔꯒ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯇꯧꯀꯣ. ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯊꯝꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯌꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯠꯁꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯌꯣꯍꯦꯟꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔꯗꯨ ꯊꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯉꯥꯟꯕ ꯄꯟꯊꯗꯦ. ꯅꯝꯕꯔꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯔꯛꯄꯒ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯀꯣꯜꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯏ. ꯍꯜꯂꯣ? ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯉꯥꯟꯕꯅ. ꯌꯣꯍꯦꯟ, ꯑꯩꯅꯤ, ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯉꯥꯟꯕꯅꯤ. ꯈꯪꯉꯤ. ꯑꯗꯨ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ? ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯣꯏ ꯁꯥꯏ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕꯣ? ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ, ꯗ꯭ꯔꯃꯥ ꯀꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯪꯕꯤꯔꯣ. ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯪꯖꯔꯣ. ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯣꯍꯦꯟꯕꯅ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯐꯝꯕꯣꯏ ꯍꯤꯞꯄꯣꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯄꯤꯔꯒ, ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯁꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯉꯥꯟꯕꯅꯤ, ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯪꯒꯦꯌꯦ. ꯑꯟꯖꯂꯤꯁꯨ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯂꯧꯔꯗꯨꯅ, ꯗꯥꯉꯥꯟ, ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯀꯨꯏꯔꯕꯩ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯒ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩ ꯑꯔꯨꯕ ꯋꯥ ꯂꯩꯔꯒꯦ? ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯉꯥꯟꯕ ꯍꯪꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯗꯣꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯪꯂꯛꯏ. ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯧꯅꯦ. ꯑꯟꯖꯂꯤꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ. ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦꯁꯨ ꯗꯥꯉꯥꯟꯅ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯒ ꯉꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯧꯍꯧꯅꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯁꯨꯝ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯤ. ꯃꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯣ ꯁꯨꯍꯦꯟ ꯀꯧꯕꯅꯤ, ꯑꯥꯔꯀꯦ ꯁꯨꯍꯦꯟ. ꯃꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯉꯥꯟꯕ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ. ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣꯒꯗꯤ ꯂꯩꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯂꯩꯇꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ. ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯁꯅꯥꯒꯗꯤ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯔꯤꯕꯣ? ꯀꯨꯏꯔꯦꯗ ꯐꯥꯎꯅꯗꯕ. ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯩꯖꯤꯡꯄꯣꯠꯇ ꯎꯅꯈꯤꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯎꯟꯁꯨ ꯎꯅꯗ꯭ꯔꯤ. ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯨ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯁꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯅꯝꯕꯔꯕꯨꯗꯤ ꯂꯩꯌꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯃꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣꯗꯣ ꯊꯥꯔꯛꯑꯣꯅ ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ. ꯗꯥꯉꯥꯟꯅ ꯁꯤ ꯌꯧꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯣ ꯏꯆꯟꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯁꯤꯅ ꯆꯨꯝꯂꯝꯂꯒꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯏꯆꯟꯗꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯤꯒꯦ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛꯀꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯤꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯣꯏꯒꯦ. ꯑꯟꯖꯂꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ. ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯣꯇꯣꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯊꯥꯔꯛꯑꯣꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒꯦ. ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯊꯦꯡꯉꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦꯕ. ꯏꯆꯟꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯣꯀꯣ. ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ. ꯌꯣꯍꯦꯟꯗꯁꯨ ꯑꯩ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦꯅ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯌꯨ. ꯍꯣꯏ ꯗꯥꯉꯥꯟ. ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯊꯝꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯉꯥꯟꯕꯗꯣ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯟꯊꯥꯡꯅꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ. ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦ. ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯊꯥꯖꯩ. ꯐꯣꯇꯣꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯒꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄꯤ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯟꯅꯔꯤꯕ? ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯩ. ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯋꯥꯅ ꯆꯩꯅ ꯈꯥꯡꯂꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯜꯂꯤꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕ, ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ
ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯆꯦꯅ ꯂꯦꯞꯀꯅꯤ